Mi primera chamba. Me acuerdo el día que de la chamba yo me enamoré. Mi viejo llegó sonriendo, me dijo que yo ya chambié. Le pedí otra chamba y le dije que la de chambear me la sé. Me dijo de una huevón, si no, ¿cómo vas a comer? Si la chamba yo me ya lo voy a coger. Tú me conoces, yo no soy el nuevo. Firmé un contrato en un pedazo de papel, me apunté en una chamba que no paga ni el sueldo. ¿Sabes?